magkasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Provincial stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKR Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenog sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 6 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Mga karonda, madangog na sa programang Pareta Asinlatika ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatika ni Philip Parasena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 20 kita kan bulan na Hunyo daw po kita na Biyernes. Init na kamugtakan ka na sa tuyang panahon alagad maharasahas. Epekto ka na maghapon na naman na brownout ngunya na pagkaldaw digdi po sa bilog na ringkunada area. Narakan na National Grid Corporation of the Philippines. Preventive maintenance da ini. Sabi ka na NGCP. Ang NGCP, pag na-brown out, permiyan maghapon. Kaya dahil na po kamukyan magngalas. So mga iba dyan na mayong preparasyon. Dahil nakapag-charge. Kaso banggit, dahil lamang nagdadangog sa radyo. Perming an aram mag Facebook, mag internet. Pero dahil aram ang nangyayari sa kapalibutan, ano ba? Kaya magtios kung mamatian ang mainit na kamugtakan, maharasahas na panahon, kamayong supply ni na kuryente digdi po sa bilog na ringkunada area. Lang magsabi ang mga member consumers kaya ngaya laogo na ini kan Bicol Light and Power Corporation tabaka ngaya magtultulan kasureko bako man kasureko nagpapa brown out ngunyan ang National Grid Corporation of the Philippines pag iyo po yan ang nag-schedule in brown out
Oro halawig yan, permi yan maghapon. Kaya lang, minsan na schedule ni na brownout. Kung rin sumay mga laog sa trabaho, bako bagyan na gibuhonin dal daw man lamang na Domingo. Iba man talagang ginigibungon yan kan NGCP. Kundi marayan na RPND si kaya ito dahil tinatalabanin brownout. Sabi ka, di ba, mayaman ka mo, pero yung generator, krono. Inagray na. Yan na. Diyan ang pwedeng pag-umawon. Si Apa. Sa talagang si Ma'am Cariago Ligasyon. An OIC mi. Pag-aarog kay ni. Permian may preparasyon. Na pang krudo. Ang importante, perming may krudo ang generator. Kaya ning mag-brown out man, day apektado. Kaya kami, perming malipot, digdi sa laog. Ngalas nga na ako ta, konso rin sumayong kuryente, generator, sana makusog lugod ang aircon. Garo niya ako, pinakusugan. So, lipot, digdi sa laog. Nagray na good. Pero kung may kuryente lugod, garo, maluyan buga kan kuryente. Iyo ta, kasubang nga ni, nagpa-fluctuate baga. Marisa mo man, pag nagpa-fluctuate, dakol na po ang nagagamit. Tangon yan kaya, ereskwelahan na, may mga laog na sa trabaho, na kadaklan. Siyempre, kadakol naman na naggagamit kan sa indang mga appliances. Kung yan, marisa mo, kung nagkukulang-kulang ang kuryente, ta, minsan na luyan ikot kan electric pan. Pati ang ilaw, biglang narumarum. Dapat gayon magdagdag man na supply na kuryente ngunyan ang kasorekotri sa kan NGCP. Apektado po ang mga member consumers pag-arog kayo ni nasigaan fluctuate ka na supply ng kuryente, pwedeng magka-rout ang mga appliances. Pati ang mga ilaw, pwede yan na magka-purondi. Kumbaga ang supply na kuryente, kulang ang voltahe. Dapat ma-maintain kung ano sana na voltahe na dapat makuha ka na mga member consumers o konsumohon. Minsan nagsusubra sa konsumo ta kung nagdagdag man in appliances so mga kaharungan. Grabe ang init po ngunyan kaya kadakol ba ka nag-o-order nagbabakal ni na air condition. Para may maabot ng mga Canadian saka American citizen ita labo-labo baga sa pamakal ng aircon pati ano yan itong kunyan refrigerator pag-aabot ka sa Pilipinas kung minsan grabe ang init dahil natuod itong mga yaon na sa ibang nasyon ng mga Pilipino. Digdingan sa Pilipinas at agayang tios na abang init pa kan panahon. Kaya dakol ngayon mga pag sa babae nangungonsumisyon nagkakaiguan ng depression tapos ginagaradan pati ang iba sa mga aki. Apektado kan postpartum. Ay indang buhay tayo sa Pilipinas. So, iba man na mga OFWs, maray pangyaduman sa Lebanon daw nagigirra. Hayahay ang buhay kan mga Pilipino. Digdi man nga sa to, mayong girra, grabe ang pagtios. Yan lang, pag-arog na po kan ang rason kan mga Pilipino. Daw duman makatakot, makahadit kan kamugtakan kan mga OFWs, pero happy sinda. Nare-receive mga digdi bastante pag abot sa sweldo kaysa dyan sa Pilipinas maparahanap ka pangyanin malalaog na trabaho makalaog ka man nga
kadidikit kan sweldo. Dahil nga mataparan ang pang-oral daw na pagkabuhay. Yan po ang kaibahan ka na sa tuyang nasyon. Kung tultul man na dalagan kan sa tuyang gobyerno, ang ibang mga opisyal po niya to, bakong mga korapto, dahil man magpara duman sa ibang nasyon, ang ibang mga Pilipino. Pag abot digdi ka sa Pilipinas, kadakol mga pasado, graduado. Sa 4 na taon na kurso, pero mayo man mga tultul na trabaho. Maray pa nga duman sa ibang nasyon, ang rason kan ibang mga OFWs, ibang mga Pilipino, dawa nga ka domestic helper sana, pero marayan pa sweldo. Digdi, mayo na nganing nagkukuha ng DH, katabang, yan ang problema kan Pilipinas. Kan aprobaran ni Senador Jinggoy Estrada itong kasambahay lo, mayo na lugod nagkukuha ang katabang. Lamang pinag-adalan man kay ni Senador Jinggoy Estrada itong sa iyang bill na pinagpasar na gabos na benepisyo itatao na sa mga kasambahay. Kaya ngunyan na disganar man sa mga makuanin katabang ay dahil na nga pag-arog na nga kaya ni hulugan mo pala niya sa SSS, sa PhilHealth, kung ano-ano na sa ng mga benepisyong itatao sa mga kasambahay o katabang. Ultimo nga ng mga tugang nyatong ito, mabu na magkatabang, ay gusto ko nga, bayad. Oral daw man nga kami nakakaungot. Maray na nga kamo. Kung man nga ako pigpapa-eskwela ngod, dawa ako member sa Porpis. Nangangay po man akong magkakan. Ang problema kaya kan mga iba pong mga membros ka na Porpis. Ayudang itinatao ka na gobyerno ang pundo na para sa sainda sa mga miyembros o pinag bubuhay na sa pamilya. Talagang bako ng pantawid, pambuhay sa pamilya. Filipino program. Kaya dyan man kita daibinsido sa mga arog kaining pasistema kan sa tuyang gobyerno na nagpaparataonin ayuda sa mga pamilyang nagtitios. Maragani kung nagtitios. Pero ang iba, ang reklamo, igwa ngayang mga miyembros kan Porpis na abang rarahay man kan buhay. Yan, masakit po dyan. Pag arog na kayan, may mga nakakalusot dahil na-screen na marhay. Tapos iba man pati, mga hugako na harabo na magtrabaho. Total nga, igwaman nga kaming marireceive sa Porpis. Paano na yan? Kung halion yan. Ini pati si Senador Panfilo Lacson, kadakol gustong halion. Halion na ngayon, AX, an akap, an tupad. Bagay, pabor ako dyan. Pero ngayon, Porpis, dahil paghalion. Kung butante yan, dakol. Papakinabangan, madaling bakalon, mga tios. Ginagamit po baga sa pamumulitika ang mga ayudang ini kan sa tuyang gobyerno. Ang masakit pati digdi, tayo sa nang inaarabot. So mga nagtitios lugod, na an iba, dahil man na kikinabang na sa mga paralista pinipili pag-abot sa barangay ay ini nga sa kuya ni sa tuya ini mayor ilista ta nga ini to pag-abot ya kan eleksyon kapital ta ini arog po baga kayan ang mga nangyayari sa barangay saka ako sanang sa barangay pati sa syudad sa banwaan lalong-lalo na sa probinsya. Kasindaan nagsasara kung isayan pwedeng tauan ka na ayuda kan sa tuyang gobyerno. So DSWD man, kumbaga nakakaputan sa liog kan mga politiko, ano ba? Ay, ano nga yan Kapitan, Mayor, or Governor, okay na nga yan nasa listahan mi? May mga pigpapararelista kung minsan na mayo man na kumbaga dahil man aram nga ni ka na iba ka na barangay officials so piglilista
Yan isa na sa mga purpose na ini. Pag problema na, ang ibang kapitan nasabi, kung problema na nga ya, kay itong linista ka na DSWD, madulok na nga sa muya so DSWD sa barangay. Yan po ang masakit dyan. Dapat iskrino na maray ka na DSWD ba kung basta sa na masabihan sinda, ini pwedeng ililista na sa sarong pamilya ay pambihira. Ang masakit kay ni kung baka pati sa DSWD, guwaman pig lilistang sa diri ninda, pampersonal ninda. Yan po magkakaurula ang dalagan ka na sa tuyang gobyerno. Pati ang buhay kan mga Pilipino ta nagkakapira sana ang napipili na ayudahan kan sa tuyang gobyerno kung lalong-lalo na pati pag maeleksyon ay kadakol ng ayuda na pinagtatawan sa tuyang gobyerno dahil mo na maaraman kung saan na sa nahali ang mga pundong yan. Pero kung mayo pa po nin eleksyon, harayo pa, ay mayo man gayong inaayudan sa tuyang gobyerno sa ibang mga kababayan niya to. Nagkakaburuhay sa naan pundo kan gobyerno, kan mga politiko pag may eleksyon. Kaya mayo naman ibang inaabang-abangan. So sa tuyang mga kababayan na mga nagtitios, ay nga ni magpara-eleksyon na ta. Sige sa na ngayon eleksyon, pero may sobre. Ayaw na bagang ibang inidop-idop dyan sa barangay pag eleksyon. So para bakal. Kaso namamakal. So iba man, kan panahon ng eleksyon, ang ginibo kan ibang politiko para tulag. Kaya anggot. So mga butan din para tulagon mo yata. Gusto mi man yung makakuha niya na panahon ay inda pag-arog po kaya ng dalagan. Pati ang Comelec nga ni, di man makapanulag na, tamayo naman sindang maginibo. Sabi nga ni Attorney Ella Lozano, and Comelec Election Officer kan Irga. Ano nga kamo sir, taday nag-iba duman sa madakop po to nga kami kan mga parabakal nin boto sa Irga. Ay day na niya ako, tamabisto pa kami pag-arog kayan. Bahala ng pulis sa kaso arming mga kaibahanin do sa pagdakop sa kabahala na kamo. Anapot dyan na hadaw may nadakop man lamang ang Comelec na parabakal nin boto o binakal na boto na butante. Ayaw man baga. Ang masakit nga ni Kenny kung pati ang Comelec nababakal naman. Ang ibang mga komisyoner. Kung nga ni pong pinaluwas si Congressman Erice na saro da ang komisyoner dahil man niya pignaranan sa ibang nasyon sa Urulay. Nabayadan da komisyoner kan Comelec 1 billion pesos. Imagine. Magkakayaman talaga ni bang mga komisyoner sa Comelec pag-arog po kayo ng dalagan. Ito sanang additional na 1,000 pesos na i-release pa sa nangon yan. Duman sa mga nagserbi ka na panahon ng eleksyon. Ano ang ginigibo? Garo may mga kababalaghan baga. Pwede kayan i-time deposit. Nakulang kwarta baga. Asang ribo. Lambang nagserbi duman sa eleksyon. Nakadagdagan. Ini po ang medyo dipisil kayo nita. Kung minsan, pigdidirlihin siyan pa. Antes itao sa satuyang mga nagpapagal. Ilang manggot sa kuya si Comelec Election Officer kan Irga. Yan po ang naobserbaran kong katotohanan. Kumbaga, mabuhay kita sa realidad. Sinasabi talang ang totoo. Digdi po sa Pilipinas, kung panahonin eleksyon, usong-usan barakalan, mayo man mababakal, kung politiko, kung mayong nagpapabakal, kan sendang boto. Nasa linyaman si Karondang Atan, maray ko initan, paninindugan kay ni Karondang Atan, talagang diretso. Pasok! Salamat kami, Karondang Philip, and good morning sa inyo mga para at kamay hindi na pagtaan sa RTN DCKI Siriga.
Iwanan sa tuyang Dagdag na Bareta, nagsitumaro ang revitalized police sa barangay RPSP team. Kan San Pascual, duman sa itinagsagibong na Purok Kalusugan Immunization Drive na pinanginutan kan Barangay Health Center. Kan San Pascual, ang aktibidad iyo ang pinamayuhan Mr. John Carlo Bimanga at RS2 katabang at mga barangay health workers o ang DHW. Ang programa nakatutok sa pagtataunin immunization o kaya bakuna sa mga aki na may edad saro o kaya may kabangang bulan pa na kaning maprotehiran tinda kontra sa mga helang at masiguruan sa indang salud ali sa kahubinan na edad pero man sa pagbabakuna ay pinagsagibuan ang pagkikilo sa lambang aki bilang parte man kan regular na monitoring sa nutrisyon at man sa salud. Ang libong ini, parte naman kan 8-point action agenda ng Department of Health o ang DOH na iguanin ng presong pangasugon ng serbisyong pansalud sa mga komunidad at i-promote mandamos at preventive health care o paglikay sa helang bago pa ini maglala. Yan ang gusto niyang Dagdag na Bareta, iniman ang tendong lingkod sa Barkada Karonda at Jonathan Liwa sa reporting. Field Report! Salamat karundang atan sa mga dugang mong informasyon. Oy, good morning ki Pading Jory saka sa UNEP High School Batch 87. Kumusta man ki Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator ka na syudad po nin Iriga. Siyempre ki Mayor Rex Uliba. Yan man sa Sangguniang Bayan sa pangenot ni Vice Mayor-elect Idsel Serrano di Maiwat. Dawa turog di pwedeng paggisngan. Minsan makonsuelo po ang buhay sa Pilipinas. Ang lifestyle, sabi nga ni Kayan. Dahil sa nakita mawaranin paglaom habang buhay o habang may buhay may pag-asa. Dahil kita magpara konsumisyon dawa ang mga parao mangunyan, grabe na ang pagsakit kan pagbuhay. Tajis pesos na sana 50 centimos ang kada kilo kan paroy. Ano na yan, Presidente Bongbong Marcos Jr.? Anong ginibo mo sa mga paratanom niya to? Sa mga parauman niya to, digdis sa tuyang nasyon, da arog na kanan preso kan paroy, enterong nagaangal po ang mga paraumangon yan. Ang bagas ngaya, dahil man nagba 20 pesos ang kada kilo, pero ngaya, ang paroy, nagpaparabagsak ang presyo. Maray pangayaan nyo, mahal ang presyo pero nagbaba-baba man po baga. Tadikit naman ang bunga kanyog. Although pasalamat kita dahil kita inaagihanin na grabing kalamidad arog ka na bagyo na magkaigwanin duros na makusog. Kaya maski paano ang mga paratanom niya to ni na nyug maray man ang buhay ngunyan. Siyempre, mahal ang presyo ka na kopra, mahal ang presyo ka nyug. Kaya lang, dikit man ang bunga, tayo nabot ka na init, bako man na bagyo. Para po kan grabing init kan panahon, dikit man ang bunga ngunyan, kan mga nyug sa kanyugan. Kaya ba po nga ning mga para kopra, nagsasabi, itong mga para kawit, kaya kayo ni magtanom nin ibang mga tinanom. Arog nga kan gugulayon, duma, kamuti-kamuting kahoy, bungkukan. Sa digding nga sa pagkakawit, pagkukopra. Pero nga mayo man gayong aabuton. Siyempre, kasino sa naman. Ang gusto patikan mga parakawit ngunyan, para kopra, banga-banga na. Ano ba? 60-40.
Pero pag kinopra, banga-banga. Sa indapaan bagol, dumampa sa nagkawit. Kaya inipuan ka dipisilan kan mga paratanom niya to digdi po sa tuyang nasyon. Kumbaga, dai tama sa indang nakukuha pag mapabakal kanin paroy, barato. Pag matungod kanin bagas, kamahal. Dapat iyo po inan resolveran kan sa tuyang gobyerno na presyo kan paroy, di man magbaba sa 15 pesos. Tahirak man po sa mga parauma, para tanom niya to na nagpaparapagal, nagbabalad, nagpapauran, tangani sa nang makapagtanom nin paroy, mapakarhayan na talubo o antubo kan paroy. Tanganing pag nag-animan sinda, dakulan maani. Alagad dakol manan maani. Ang problema, pag ipipisar mo na sa mga komprada, yun na yan, 10 pesos o 10 pesos 50 centimos ang kada kilo. Kan bagong aning paroy ay pambihirang buhay tapoy ni. Maray pa magtanom na sa nakitanin kangkong, taan kangkong, mayong kapital. Daraon mo sana dyan sa merkado, bugkuson mo, 10 pesos na. Kabangang bugkos, sarong bugkos, 20 pesos na. Di dahil lugi, so mga paraoma, mayong kapital, pero may income. Ayan, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 37 minutos. Makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Oy, pinapaisipalan sa gabos na ang lubong ni Pading Raul Rocky Wasoy Bayubo. Sa maabot na pong Miyerkules, kundi dahil papig sabi bagakan kapamilya, kung anong oras ang lubong sa Miyerkules. Pag pasiring ko duman kasud mga pagkaudto, mayo kaso esposa ta pinapuda ni Mayor Persimbulan. Baka may ayudang itatao si Mayor Perta, inaanak man baga ito. Ano daw niya ako ini ni Doktora Lalin Rito Dimaiwat, si Pading Rakit, ana esposa ni Vice Mayor Idsil Dimaiwat, Rito ang apelyido. Baka pwede man magtabang si Vice Mayor Idsil Dimaiwat.
sa pamilya. Nahiling kong mga pangaran duman na pasiring na. Si Mayor Persimbulan, tapos si dating Congressman Sal Fortuno, saka si Consyal Manol Oxiano Luzon. Ako konsuluhan pati ako kan istorya duman kan panugangan na babae ni Pading Rakita. Papaypay si Vice Mayor-elect Gerard Punon. Mambaga nga kadi ka kuripot ni Vice Mayor, kinbaga gayad nga ki Mayor Persimbulan, di mo na diminggana. Yan lang, parang na kanan istorya sa barangay. Ito kung dahil man lamang nagtatabang naman sa mga constituentes ka na banwaanin na bo, ay gosa ng nagkapira. Tinatabangan kayo ni Vice Mayor-elect Gerard Punon. Yan po ang masaklap. Kaya ang feedback man sa iya kan mga taga-banwaan kan nabwa, iba man. Dapat nga ni mag-tao man siya nin mga tabang duman sa mga nangangaipo. Ako personal bistado ko ini si Vice Mayor-elect Gerard Punon poon pa kaidto kagawad pa sa ini day pa abogado lagad kan maaraman ko na arog kaya nan ugali sobra ka kuripot kaya na lamang ako nagduman-duman sa iyang residensya. Maski itong dipunto si Pading Raki ay dahil nga kita dyan kay kagawad Punon yan Vice Mayor na ano man niya ako padi ay mayo man niya kita dyan mapapala. Yan lang kung ano po kanan politiko. Ano ta pirming nanggagana dyan sa Banwaan kan nabwa. Mga butante minsan dahil ko man maintindihan daw yan kuripot nang gagaran at siyempre iba pong mga kandidato daw kuripot paano dahil manggana wasa susayang mga pag-iriba bukas palad kumbaga halimbawa Vice Mayor kagawad nadadara na sana kan mayor o kan governor o congressman sarong kandidato sa baba. Kung sinda mag-independent, inda kung manggana. Nagswerte na ka na arog kayo ng mga pag-uugali kung mangganang magkandidatong independent. Kung arog sa baaw, kadakli ng gana mga independent na kandidato sa poon Vice Mayor. Abot kagawad. Kumbaga iba ang dalagan kan politika sa Banwaan po kan baaw kumpara sa Banwaan kan nabwa. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagbabalik si Karondang Atan. Field Report! Pasok. Salamat sabi, Karondang Philip. Iyaman kiraray ang tuyang dagdag na bareta sarong lalaki. Nagtali duman sa Karamoan, Camarines Sur, nadukayan na Utian Aldaw, pasado alas 5 rin pagkahapo, o pasuunma, duman sa pinagsarong tuwan sa PNP presentasyon, MDRRMO presentasyon, DFC presentasyon, sa gilid ng Tinampo, atin mabangin na partingan barangay Tingkalin presentasyon sa Camarines Sur. Pinagbibidan biktima na si Michael Alferez Justus, 42 anyos, atin man residente, kan barangay Kamagong San Jose, Camarines Sur. Si Alferez, napapabaritang nawawara, magpuon pa kan Hunyo 13, kunya na bulan. O base man sa testimonya kan biktima, Biyernes kan Hunyo 13, mientras siya nagmamaneho kan sa iyang motor, sa iyang motor sa paibaba at inturbadang partikan Tinampo sa barangay Bitalin presentasyon, nawaran siya ng kontrol, duman sa preno, kaya nagresulta ini sa iyang pagka-aksidente at pagpahulong pa sa bangin na nasa 20 hasta 30 metros ang garom.
tulos naman na pinagdara ang biktima sa Rural Health Unit ng presentasyon para man sa atensyon medikal. Matapos magtigwanin tama o kaya magtigwanin lugad sa man iba-ibang parte ng lawas. Pasiling naman sa Municipal Police Station sa pamamayo naman ni Police Major Rodolfo B. Ramos Jr. ang officer in charge sa mga motorist driver na magluhay-luhay at maglikay sa indang pagmamaneho ng aning makalipay sa anuman na disgrasya o kaya aksidente. Yan, ang kasi ang nagdag na bareta sa lado lokal sa Barkada Karonda. Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Ngunyan, usong-usok kayaan mga aksidente sa bihikulo, lalo na po ining mga motorsiklo. Ano ba kaya kung minsan pag nagpapadalagan, huna mo eroplano? Ano ba nga ni, mga minor pa, minapaharurot na, tapos tambutso. Tanog, huna mo ito bagang turbo? Disturbo ang luwas. Hindi dahil po nagkakadarakop kan pulis sa traffic, asin kan LTO. Hindi ang gusto kong magkadarakop duman nga ni sa Santiago. Karag-karag na sumutor pero abang ribok kan tambutso. Una mo mahuhulog na pero pag minapadalagan itong driver, pinapaharurot, disturbo tambutso. Disturbo sa mga inaagihan. Ini po ang dapat bantayan kan PNP na yaon sa traffic asin man kan LTO. At talagang dakulang perwisyo dyan sa mga kababaryo niya to. Makmukon matang banggi. Una mo an tanog kan tambutso ito bagang New Year. Maray, pwede yan. Pag New Year, ang mga tambutsong abang riribok. Itong mga dimapler. Ano ba? Garo bako naman mapler. Tanugon kan tambutso tiling na baga. Tapos naglalagong. Ano ba nga ning tambutso? Nagkakudanan ng alamri. Ano yan dahil dinadarakop kan LTO asin man kan pulis. Dapat nyo yan manduhan man pati barangay tanod mandakop na sa barangay. Sa barangay kaya kadakol kan mga motor na dahil man nakarehistro. Nagpaparapadaralagan tapos ang mga nagdadarakan motor ang iba mga mayong lisensya. Mga minor pa. Tugang nga niya tong itom kasuod oy tabiglang maliko sa linya palaog. Ako man paluwas ay buisit man niya akong kunyan mga babae pati. Kaya dyan po nagkakaigwanin aksidente takunan mga driver baga mayo nga ning lisensya nakanood sa nang magpadalagan. Kaya aram kung ano ang mga dapat niyang gibuhon pag yaon sa tinampo na dapat sunodon ining mga traffic rules. Dapat pati sa barangay makikoordinar ang LTO magpa-seminar kadakol pong mga papaseminaro ng mga driver sa barangay at ang aning problemado na digdi sa nagkapirang mga driver ng Trimobile na mga balasubas dyan pa sa barangay kadakol pa kan mga minor de edad tapos ang dadarang motor mayong rehistro. Ano ba dyan? Baka mga kunyan pa yan itong piguhulugan punduhali sa purpose. Aban-aban mga pirang bulan dahil pa nga ni kabangang taon nababatak na sumotor. Masa kung tinanggal na sa purpose mayo ng pangulog.
Ini po ang dipisil pag-arog kayan ang mga motorista. Nag-aaksidente nga niya, napat na gulong. Ano pa daw yun yung mga duwang gulong sana. Tapos kung ang driver pa, mga balasubas. Minsan po, digdi sa satuyang nasyon, kung so kadakol na violation, mayong rehistro na motor o expire ang rehistro, tapos mayong lisensya, minor, so nagdadara. Iyo po lugod yan ang kadakol sa barangay. Kaya dapat mismong sa barangay, yaw na dyan ang mga paradakop. Tanganing may bitaran niya to ang mga arog kaining bagay sa Pilipinas. Minsan, ang mga kausa po nin aksidente digdi sa tuyang nasyon, kawaraan ng disiplina kan ibang mga driver. Tapos, pigtutulirar, halimbawa, yung mga minor na yan, sa barangay, tutugutan na magmaneho kan mga magurang na dahil pa man pwede. Kan iba nga ni, bitin pan bitis, ta kung hurwa lang kaw sumotor, ay nag-aabot so bitis duman sa, ano yan, preno. Dapat pakarhayon po ang sistema kan pag-implementar kan mga ley sa satuyang nasyon, maging yan na ordinansa. Nanganing maibitaran niya to an anuman na mga aksidente sa behikulo, maski sa barangay. Ito sa barangay, minsan bigla na sa bang nagsasaral po kan ang motor. Yan sa Santiago, kadakol na po dyan na aksidente. Igwa nang nagkapurtulan ng bitis. Sa una mo, pag nagpadalagan, mayong kagadanan na iba. Kaya minsan pag na-aksidentahan iba, binabasol pa kan ibang mga kababaryo, magtiis ngay ka, bag na kaya ngay ka kasta. Damo kaya orag-orag magpadalagan. Mga nangay kaking isay na siton tinampo. Kanyang motor at ang dapakpak, gusto mo nang palupadon. Ay, pambihira pag-arog po kaya ng dalagan. Hoy, good morning kay Monching Arabe. Pero pala nining naka-monitor sa Satuya. Siyempre, sa gabos pong mga paraantabay niya to, kumusta po kamo? Ako pag nakakahiling ako mga balasubas na driver, minsan binubusinahan ko man in pahingurag. Itong busina ko, interrupter. Sabi ni Commander, ano na ito? Nagtakot naman na ito busina mo. Eh, matakot man niya ako ng mga balasubas na driver. May businahan man niya ako yan. Pampatakot lugod. Kung dahil sinda magkatarakot, bahala man sinda. Minsan arog na po kaya na nadalagan niya to digdi sa tuyang nasyon, pataragasan kumbaga. Parehas yan, may kasabatan ka, linti kanta susulahon ka pa. Ay niya, ako pag arog kay ni dahil man ako ma-dim kan sa kuyang headlight. Ay makonsuelo kun minsan na makauuyam ang mga nangyayari sa tuyang nasyon. Mai-stress ka talaga sa dalagan kan Pilipinas. Aray, kung arog kiday jiman, di tamayo na yan na stress. Kung nga pinsan, tranquilo na kuwan, sadi ko home base. Di nag-ride. Pero minsan si kasun mo man si Kuwa, pading Rocky, bisitahin mo man pasang so inaanak mo. Baka pigre-rum-rum na ka. Minsan, an iba, pagkadana na rumduman itong mga marhay na agi-agi, kabuutan. Pero pag buhay pa, an naisip sana,
sa tao narumduman permi ang kapapasawayan. Kaya ako pag-iisip ko pag ako pala niya ako binawayan ng buhay digdi sa kinaaman baka kadakol kan maugma. Ay maray nga mayo na nga sa pasaway, mayo na sa kalaban ni Mayor. Ay tapos ay pambihira po pag-araw na po kaya ng buhay ta. Pwedeng mag-ugma sa ibang mga pag-iriba niya to. Yung dipuntong ito pero mga itong kalaban ni Mayor. Ay mang kita nakikiiwal sa Mayor, kamo man daw ay. Kalaban niya ang ibang mga media ay pambihira na mang kita nakikiiwal sa media. Sabi nga ni Mayor-elect Rela Coste kan na banwaan po nin buhi. Pag nagdodolok sa ibang miyembros kan media, tadi na nga sa mga media lopig, ay pambihira man niya ako si Mayor. Ano daw gustong sabihin ni Mayor kan media lopig? Ako ang aram ko dyan, pag sinabing lopig, lalagas. Pambihira. Makonsuelo kon minsan ay. And mga politiko mambay, una mo pag nakakailing nin media. Ano naman nga ini, mga media ini. Sumisyon nga ini, pag abot niya sa bulsa, puan niya ka ini, mantenir, sustenir, disponir. Sana may mga dinodolok po ako, maski mga head of office. Uy, habang makakahiling nin media, habang makakaulay nin media. Yaw, na naman yan mga medyang ini. Igwa pa dyan sigan ngurob-ngurob, at aday man yani nakakaulay. Mataram ba yan minsan nasabi pa itong mga nakapalibot sa iya, yung yaon sa information. Kaya, sir, balik na sa nga kamo. Tapos, ano ba man mahapot? Igwa nga kamong appointment. Ay, inda pag nag-aarog na po kaya ng dudulokon ko, magpolitiko yan o head of office, kaya na ako nabalik. Kadakon lang si Chiburichi para na kahiling nin media. Mahapot pa kung may appointment. Kung ano-ano na sa nabaga, dapat niya, sir, may appointment. Si mama niya ko pag-arog kay niyan gusto mong interviewon. Ani ba mga talamatam sa media? Maray ko narog sa banwaan po kan ano yan bula. Mayor Migay Ibasco. Ay, dahil ko nga kay puwanan media. Ay, ano man po niya ako, Mayor? Iyata, igwa man kayan kulog buot sa ibang mga miyembros ka na media si outgoing Mayor Migay Ibasco. Kaya igwa po kayang taga-dyaryo ganito na igwang hinadokan na empleyado niya. Diyan sa banwaan ka na bula. Pero kunyan to, pag minaporma, tisoy, nakakopya, mistisuhon. Kaya talagang pwede man na makabiktima. Kaya lang sala, so pambibiktima niya nin babae. Dumananggot si Mayor Migay. Iban ngayon mga media. Naigwa na pala niyang taga-dyaryo, digdi sa bula, na nagtutuyo sa sakuya. Napighahadukan ang sakuyang empleyada. Pambihira. Maray nga nito ba kung si Mayor Migay, nahadukan niya. Si Mayor Migay. Mapagkamalan pa siyang rapist. Gada noon, ang paralupig na ini. Sa mga adik nga ni, sabi ni Mayor Migay kan makaulay mi, gara na nun, ang gamos na adik, tanganing ang mayo nang magpara adik-adik, digdi sa sakuyang banwan. Kung si dating Presidente Rodrigo Duterte, pagpapatayin. Pero niya ako ini nakamana ki dating Presidente Rodrigo Duterte kan panahon
si Mayor Migay Ibasco kana banwaanin bula ta igot so kampanya kana panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte na mapuho ang illegal na droga, tapos itong mga naggagamit, itong nagbabariwas digdi po sa tuyang nasyon. Kaya so mina naman ni Mayor Migay kan interviewon mika ito maray ngayon kayan garadanon ang gabos na adik. Yes, ito ang nasambit niya. Hinda kung ano man ang gigibuhon kan sa iyang aki na yun ang unyan ang incoming mayor kan banwaan po nin bula si Mayor-elect Nonoy Ibasco. Minsan kadakol kang makukuha ang mga makonsuelong tataramon sa mga mayor. Pero dyan, so mga makandidato pa sa ng mayor, anday ko malingaw-lingawan kay Niki Pading Rocky kan magdulok ma-interview ki retired General Jerry Biares kan banwaan po nin Nabwa. Kaya General, ma-interview po kami sa imo. Ano man yan i-interview mo sa kuya, sabi ni General Biares. Ani nga mayor, kandidato pong mayor ka ito si retired General Jerry Biares. Ani nga mayor na Nabwa o Singapore Lake Nabwa. Pati si General Jerry Biares karahiyang nga Rocky. Ano man yan gusto mo na ngayang maging danaw kan Singapore ang Nabwa. Ito ngayang sinasabi ko ito, kunyan ngaya, Nabwa like Singapore, bako ngayang gigibuon mong danaw. Singapore ang Nabwa. At ang aning ang pigpaparabahan ang Nabwa. Tapos nagkasibot pa po si retired General Jerry Biares. Ata nga tawon nga ni ako nindo kay itong pigbubugtak sa talinga. Kada yung nadadagog. Wala headset monitor. Pambira makangirit man minsan ining si retired General Jerry Biares. Nawara sa pagka-stricto niya bilang general. Tawad ko naking ko'y katanan ni Pading Rocky. Minsan, di ba, una mo, stricton. Pero pag may mga nakaulay na pong media na mga makonselo, biglang nagbabago ang dalagaan kan isip kan ibang mga politiko. Ini nga ni si Mayor Rex Oliva, kung minsan, una mo, seryosohon. Pero pasimple sa naman ini pag nakaulay mo biglang igway ning mga pampangirit man. Pati siya napapangirit. Iyan po ang pagkakabisto kay ni Mayor Rex. Pero pag seryoso talaga siya, maglikay ka. Pag seryosong nagtataram si Mayor Rex, atendido kita. Minsan igwayan mga pahaging. Bigla na sana akong nahalita niya ako. Masakit. Pero okay man ini si Mayor Rex sa kuya. Saka anytime pag marahayan pamaringping, sabi kan iba, madali man na kaulayon. Pero antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira liwat na mga hanap buhay. Nakagat ika sa ayam, irapax mo na yan. Nakalmot ika kaupos,
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards, de kalidad, as in sigurado nasa tamang standards, as in safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sagkod ngunyan. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luwalier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ng online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluwalier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin po iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Kumusta man dyan po sa Tercer Distrito ka na probinsya nin Albay. Siyempre digdi sa probinsya ka na Camarines Sur. Dyan sa Banwaan ka na Libmanan. Ano ini tanag friend request si Aldrin Lee. Ano daw ang marhay ka ini? Kamusta kay Margie Simata Ramos dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Sinman Jen Mortega kan Balaugan sa Banwaan ka na Bula. Pinatunayan ka na sarong senior high school graduate hali sa Tugigaraw na bako dugo asin laman sanaan na kayang sumuporta asin magmuot nin honesto kundi pati sarong atama na ayam. An ayam talaga, loyal po yan sa may sadiri. Saldaw ka na sa iyang graduation si Jamaica Cabral ang warang magurang na nag-atindir. Alagad bako siya sulo kundi yaon si Brownie. Maray pa si Brownie. Pinahalagaan so sa iyang among. Iba man lugod, day man lamang pigpaparatabangan mo daw kapamilya pa, day man lamang pinapahalagahan sa imong tabang. An ataman niyang ayam na silensyong nakatukaw sa kataig niya, garo proud na proud sa trayumpo kan among. Sigun ki Jamaica si Brownie na an kaiba niya pun pakaidto. Puro aldaw niya ining kaiba sa kapagtiusan asin kaginhawahan. Kaya bako naman makangangalas kun ngata ko sa ining suminunod sa entablado kan apudonan sa iyang pangaran. Maray palan ko niyan mag-atama na nin ayam ta kun mayo kang kapamilya na magraduar ka so ayam pwede nang mag-uro alalay sa imo. Iyon mag-receive kan itong award. Pwede nang sabitan kan na mga ribbon o medalya. Kinagiliwan kan mga paratukdo asin paradalan si Brownie huli sa magalang kaining pag-uugali. Makmo yan. Ayam marayan pag-uugali. Di nagrahay na. Kumpara sa tao. Taan iba kaya ang pag-uugali ngunyan kan tao iba nang marhay. Rason nga ning tugutan ini kan eskwela na makibali sa seremonya. Imbes na makaistorbo o pakaining pinaugma asin iba o pinahibi ang kadakol sa indang na naantig sa istorya pambihira. Kaya maray pa an ayam pag iyo mong inataman talagang loyal sa may sadiri kaysa duman man sa anibangani kapamilya mo na pag nakuha na sa gusto tutuwadan ka sana. Yan ang masakit. Ako eksperyensyado na pa ako kayan. May mga kapamilya duman ki panugangan na maray sana abubasag an iba. Siguro kung madang ako pwedeng maanggot si bayaw. Pero may mapasadaan mo. Minsan ang tao pag inataman mo nintultul kapos gigibon mo pakakadun mo pa sa imong palad
kunan pag-uugali mayong utang na buot. Indo gali, sabi kan magkurang, never hali. Yan po ang dipisil sa tao kun minsan. Kaya minsan, mas maray pa ang hayop, lalong-lalo na ang ayam, kung iyo ang sa imong atamanon, dahil mo lang pwedeng pa-eskwelahon, mayo man kan maakong eskwelahan. Pero pag inataman mo nin tultul, loyal po yan sa imo, kaya nga ni bagan mga ayam, dawa rungaw na. Dahil kinakagatan may sadiri, dawa yan gaano ka kapay na, o rungaw na. Pero ang tao ay, dahil mo maasahan, ang iba po. Yao na dyan, so raot pa at nakatabang ka na sa inda. Ika pa ang raot, pigpaparagibuhan ka pa nin istorya na kabaliktaran. Kundi para man po sa sakuya, pag-arog po kayan sa imong ibang kapamilya, na pigpaparagibuhan ka niyan daw nga ni tugang minsan bang mga tugang igwaman mga pasaway, pero depende. Duman nga ni sa dosing disipulos ni Kristo igwa pagiraray Judas. Kaya dahil man kita magngangalas o mangalas sa tao kung dawa yan tugang ta na, tugang ta, pero iba ang ugali, sampol kayan. Dumana nga ni kay Kristo, Diyos na ito, kumbaga kagurang na ito, pero igwa pagiraray sarong nag-squill, naghudas. Ano pa daw ang tao? Masakit po digdi sa kinaaban na mahali ang mga arog kayan. Pati ang mga tentasyon, kumbaga nagrarainar ang tentasyon digdi sa kinaaban kun minsan. Kundi daw anong gibuhon kan kapwa mo panraraot sa imo, kuni ka talaga tultul manan sa imong ginigibo, mayo man sinda magiginibo niya, kaiyan sindaan magiging raot dyan. Yan mampuan pananaw ko sa buhay digdi sa kinaaban. Tangon yan pating mga panahon, baka dipisil na makuha mo itong mga tunay na amigo asin amiga digdi sa kinaaban. Bilang na sana. Isip mo niyan kan ibang mga tao magin oportunidad o magin oportunista na sa nasinda. Karakan na kwarta, tapos dahil mo na maintindihan bagaan kinaaban kun minsan. Kaya ini po mga nangyayaring giyerang ini duman sa Middle East, duman sa Israel, sa Lebanon, sa Iran. Kumbaga, yao na po kayo dyan. So, an iba, mayo man pagtubod na gayo sa kagurangnan. Saudi Arabia baga, ibang nasyon sa Middle East, mayo man yan na dawa kan panahon na nabubuhay si Kristo. Igwa po dyan ang mga tao na talagang mayo sindang pagtubod. Ki Kristo, iba man ang tinutubod ninda. Saan mga Muslim, iba man ang pagtubod po kayan. Kanya-kanyang pagtubod, kaya lang depende. Although Muslim nga niyan, pero igwa man po mga Kristiyanong sabi. Maski nga ni sa Katoliko, igwa man mga Hudiyong sabi. Hudyo. Lalo na digdi sa Pilipinas, kadakol kan mga Hudyo. Sabi kan mga Kastila ka ito. Kan panahon an masakit kung dakulan hudlom bako nang Hudyo kung sa taga-Erika kadakal ka odyon. Ay pambira ang buhay tayo ni pag-arog na po kayan digdi sa kinaaban dahil talaga mahalian mga tentasyon, sabi man kaniba mga dordemonyo. Kaya kung di ka maluyan buot mo, andaghan mo, ay di ka matagal digdi sa kinaaban na ini. Kaya nga na ni babaga nagkakakarapay.
bako man yan na rason na makapay ka na dahilan sa stress, madepress ka na. Kung makusugan sa imong pagtubod daw anong gibuon sa imo, ay ka madadara kan mga marites o kaya Mario o mga tentasyon po digdi sa kinaban. Nasa tao man giraray kaya minsan. Kita kaya minsan kung nadadaog kita nin tentasyon, nagluluyan sa tuyang pagtubod. Sabi man kaniba, tao lamang po. O, tao lang kasi. Pero dawa tao lang. Kung magpakatao man, minsan kaya tao nagpapakahayop. Kaya mas maray pa suhayop na nagpapakahayop talaga. Isa taong nagpapakahayop. Sabi baga kaniba, ang tao hali sa hayop, hali sa ano yan, kabalang. Hindi kung totoo man ini. Basado yan sa sinsya. Pero pag abot man sa reliyon, ang tao hali subot ki adan sa kakiiba. Bidigdi sa kapihan sa Senado, sinabi ni Hontiveros na sakali man ay tulakan Duterte Block sa Senado na sindaan na maging minority plan B kan sa indang grupo na magbilog nin independent block. Pero ano ba, kadakol naman day believe ki Risa Hontiveros. Pag abot po kayo dyan sa Senado, kadakol kan day nabilib sa ibang mga senador. Yan po ang katotohanan dyan. Anang ngenot kayo, day pwedeng biliban na sa tuya mismong kababayan na senador na si Senate President Ches Escudero. Poon kan magpara bari-bari po ini kan sa iyang tindugon sa impeachment trial laban ki Vice President Sara Duterte. Dumana po nagluyaan pagtubod kan mga namamanwa na Pilipino sa Senado. Sabi nga ni Digdi, binoto ka mo para maglingkod sa banwaan, bako para sa mga Duterte sana, sabi ni Attorney Lorna Kapunan. Man talagaan dapat ibinoto ang mga politiko para magserbi sa banwaan sa tuyang nasyon bakong sindaan pagsiserbihan. Ako, digdi sa nagkakapira pong mga senador na oposisyon, mas binsido pa ako. Kaysa digdi sa mga kakampi kan administrasyon na nagpaparasaragin-sagin kakampi, ito palan pang-ula. Pang-ula sa dalagan kan gobyerno kan Pilipinas, saka sa mga namamanwaan. Paduman sa kaso Reco 2, mababadaan singil sa kuryente ngunyan pong bulan na hunyo. Ano daw digdi sa kaso Reco 3? Maglangkaw ta magkakaiguano naman in agma. O itong Annual General Membership Assembly nagigibuon po dyan sa CSPC. Banwan ka na Nabwa o kaya sa Camarinesor Polytechnic Colleges, sa
petsa 28 kadakol na mga premyo an itataong mga cash. Kaya mag-atindir po duman sa mga membros consumidores takon mabunutan sa indong pangaran. Mag-register ka mo duman pag aldaw o sa Sabado. Kaduang gayo na 50 mil de pesos ang manggagana sa cash prize. Sa ano yan, first prize. Digdi sa post ni Sir Norman Badjola, ang dating Vice Mayor kan Banwan po nin ba uno takon migpabakal ken paroy a komprador ang nagdidikta ka presyo ko kan presyo kun bugas na babakalon sinda pa jaday a nagdidikta. Totoo po yan. Sabi pa niya, ano ang mga negosyante sa komprador amo palan pinagpala tamaski sa pagbakal sa pagpabakal amo nasusunod. Uno basang masabi ka gobyerno. Sabi man ni Eman Uyales, amo man baga kon migpabakal urig amo magdidikta ka presyo para bakal kin maniwang mas lalo pang babaraten. Kin matabao man overpat maraot na kin babaw babaldosa aga papakaray para ataman kinurig pag migpabakal na uda nakapangyarihan magpresyo. Hehehe. Amo yan ang dapat masilip kan o masirip kan gobyerno tan presyo kan bagas taas pa man. Dapat so kagtanom sis amo magpresyo. Hahaha. Yan po ang pinaka-problema kan mga paratanong digdi po sa tuyang nasyon maski mga paraatamanin hayop. Sa ultimong orig kung mapabakal ka pag mataba sasabihon kan parabakal overpat babaraton. Pag maniwang lumismo babaraton man giraray. Ang triste pa digdi kun inutang pa pagpapara pabalik-balikon ka kan nagbakal nin urig pod naan sa imong tsinelas kasi singil. Ay inda kaya mayong asenso ta ngunyan kamahal naman kan presyo kan urig. Amak mong 390 pesos na kada kilo. Kan laman. Tapos mayo naman gayong nagpapara ataman po nin urig. Takon minsan pag dakol na urig, ipapabakal mo parato na. O ini man na paroy dahil man nagbabaguan presyo, mas lalong nagpaparababa ang presyo kan paroy na presko ng bagong ani. Kaya mayo na pong padumanan para tamanin hayo, para tamanin urig, para tamanin hayop, para tanom. Puro bagabagsak ang kabuhayan. Mas maray pa mga politiko, hayahayan buhay, tanegosyoan politika. Iyo po yan ang nag-aasenso sa tuyang nasyon. Mga negosyante, politiko. Dagdagan pa kayo ng mga kontratista. Mga sinsado bagan mga kontratista ta may mga sadirisindang hardware ani ba busindapan nangungontrata kan mga proyekto kan sa tuyang gobyerno kaya tiba-tiba kino kontrata pa an pag-ulay sa politiko kaya boss congressman gobernador ang project na ini tao mo man sa kuya yan po ang kontraktor negosyante pa. Sa mga paratanom, logi. Sa mga paratamanin hayop, logi man. Ini po ang dakulang problema ka na Pilipinas.
kumbaga dai matatapatan, dai na tatawan atensyon na asikaso kan sa tuyang gobyerno, kan mga politiko, an kapakanan, kan mga paratanom, saka mga paraatamanin hayop. Dakol na nga ni an kumbaga bastante ang supply ni na urig. Yaw na dyan maluwas na naman sa mga helang na ngaya iguanin African swine fever. Kaya nga ma-import kita. Ini man yang manok, igwa na ngayang FMD, foot and mouth disease. Kung ano-ano na pong mga helang kan hayop ang nagruruluwasan. Kaya na isip man kan sa tuyang gobyerno mag-import ngaya tangani ngayang day magkulang ta nagkahere lang ngaya so manok sa kasuorig. Pag nag-import po nina produkto hali sa ibang nasyon, gada na naman so negosyo sa Pilipinas so mga paraatamanin hayop na babakalon pag import barato, pag naglaog na digdi sa Pilipinas mas lalo pang mabagsak so presyo kan mga produkto na digdi mismo sa satuya. Arog kan urig kan manok. Nakita kadakol man mga hog raisers, kadakol man mga poultry farm. Hindi dailang pinapakarhay ang pasistema. Imbes na tabangan kan sa tuyang gobyerno, pigpaparadilihinsyahan pa po kan iba na yaon sa gobyerno. O parehas man yang kan pag-uma. Ipapaagay sa mga banhi na paroy, sa mga politiko, sa mga mayor, pipiliun sa nasutatawan kan banhi, ini nga sa tuya. Ito nga day pagtawan, tabako. Hamak mo pong mga kalukuhan yan sa gobyerno. Kaya paano mag-asensuan sa tuyang pagbuhay sa Pilipinas? Pag-arog po kayan ang mga naggugobyerno sa Pilipinas. Kuha po kitang 30 minutos, makalampas ang alas 9 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good paluin man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good paluin man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo.
Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Pana po kitang 36 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Sabi kan iba tagengteng na naman nga ding init. Iba man lang nga kabulan May kalungkutan na naman ang globe ngunyan o ang Gcash. Bidigdi may igwada akong ano yan 10 million ay 10,000 pesos labi. Daw rin dog para lukunan mga subscriber pambihira.
saro kadakol kami para patubod nang gana da ako sa GCash igwada akong 50,000 pesos ay santisima. Tangan palugod may nagaharagad na sa ko ang ulay-ulay. Hindi man daw ng mga sa GCash maski sa mga bangko kung ano na sanan mga patubod na scam. Sabi po sa Bareta ining an ombudsman an pinaghahapot si Vice President Sara Duterte na dapat subuot simbagon niya ining manunungod sa confidential funds misuse. Pinag-pailan na po siya ni na kaso kan House of Representatives duman sa ombudsman. Ini po ang hinahalatkan sa tuyang mga kababayan. Saka dyan po sa Senado, mag-file na ka munin kaso kung may ebidensya ka mo na dapat i-impeach si Vice President Sara Duterte ba kung ano-anong mga alibay, ano-ano pang mga urulay bago imbestigaran o idagos ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Simplihon sa naman kung pailan na yanin kaso kung may ebidensya ang Senado, pailan na nin plunder sa ombudsman bakong kadakol panindong mga pasaragin-sagin dyan. Sabi po kan iba baka may daraho na naman sa Philippine General Hospital kay pero namamarong nasubot ang wheelchair pambihira. Hindi nga saro nag-wave na kansayang kamot magsasabay pa ini sa o kaya masabay pa ini sa ama. Sasarabayan na subuot ang mag-ama ay pambihira. Huwag naman po. Taon naman po yan si Vice President Sara Duterte. Yan pinakakunyan digdi. Simbagon niya lang ang kaso na ipaplanchar sa iya sakaan mga hapot kung ano ang pinaggamitan niya kan confidential fund. Durante ka na siya pa ang DepEd Secretary saka ang ibang mga pundo na pinagagamit niya bilang Vice President ining inaapod na confidential fund. Anhapot dyan ano ang pagkakaiba kan intelligence fund saka confidential fund. Pag confidential kaya siya lang ang nakakaaram kayan kung ano ang dapat na pagkagastusan. Pag intelligence sa intel. Yaman girare ang nakakaaram kung ano ang gagamitan niya sa intelligence kan sa iyang opisina. Dapat na maipaliwanag sa tuyang mga kababayan minsan dahil man po na iintindihan kana sa tuyang mga kababayan pag sinabi kayang confidential ang nakakaaram sa nakayan kung ano ang pinagkagastusan ang Vice President si Sara Duterte kaya nga ni confidential dahil man yan pwedeng pakiaraman kung si isay man pero pwedeng maghapot kung ano ang pinagkagastusan kan confidential fund. Pwedeng maghapot ang komisyon ng audit. Kwarta po bagayan kan gobyerno. Buwis. Ang pundong yan, hali sa buwis kan sa tuyang mga kababayan. Kaya dapat maaraman kung ano ang pinagkagastusan. Dawa yan confidential. Sa naman po yan ang gustong maaraman kan publiko kay Vice President Sara Duterte. Tapos itong sa intelligence fund. Ano ang pinaggastusan niya duman sa iyang intel sa inya ginamit itong kwarta para sa intel simplihon baga kaya ang iba nagpaparaisip pa kung anong paliwanag madali isa naman yan kung talagang
ipaliwanag ni Vice President Sara Duterte kung mayo siyang itinatago kung pinag-ano niya ang confidential fund saka an intelligence fund na para sa iya man na opisina. Kadakol po kaya kan mga haka-haka kan sa tuyang mga kababayan dahil ang taday man nagpapaliwanag ano ang pigtatago ni Vice President Sara Duterte. Taday niya maipaliwanag kung anong pinagkagastusan niya sa confidential fund. Kung simbagon niya ini, pag nasimbag niya yan, mayong dakol na kaputan ang sa tuyang mga kababayan dahil na maparalawig pa po na impeachment trial na ini. Naglalawig, taday man niya sinisimbag, ang pinapasimbag niya sa iyang mga abogado. Kaya dyan po nadidipisilan ang Kongreso, asin man ang Senado. Nagpapadipisil man kaya, sinda kan sa indang mga sadiri. Tapos masabi ang iba, pag nakaabot niyan sa 20th Congress, baka ngaya mawara sa na yan, hamak mo sa na yan. Sayang sana kan pagparalapigot, pagparapagal kan 19th Congress, kan Kongreso as in Senado, pag nakaabot sa 20th Congress, na maibasura sana ang impeachment trial na inita, majority sa grupo ni Vice President Sara Duterte, kan pamilya Duterte, ang mga nanggaranang congressman, saka senador. Grabe ang kupa-kupa kan grupo. Yaon dyan si Senador Bongo, Senador Bato, yaon pa si Robin Padilla, Ribong Padilla. Saro man ining paribong. Madali sana pong maresolveran ang bagay na yan kung turul-tulan sana ang dalagan kan impeachment trial. Saka kung ining si Vice President Sara Duterte magsimbag sa kahaputan kan Kongreso as in Senado. Hindi ang nangyayari. Lalaygay man po ang dalagan kan impeachment trial kan nagkapirang senador, nagkapirang mga congressman na kaalyado ni Vice President Sara Duterte kan pamilya Duterte. Kaya araw po kaya ang nangyayari dyan sa Senado as in Kongreso. Hamak mong ligdi sa GCash 10,868,013 pesos. Inagray na GCash withdraw ko na da ay santisima. Magiging milyonaryo na pala na ko pag-arog kayo ng dalagan ni Sos Mariosep. Sana magkatotoo. Ay inda daw globe. Maray padigda ko kay Heart Evangelista sa TikTok ni Heart. Dakula man ang pasasalamat ka na ako Bicol Party List sa Bicol Loco Festival na sa ginibunindang Bicol Loco Festival. Nakadakol po kan mga nag-artindir di ba nga ni so mga ticket dahil na nagaramit kumbaga pano-pano na subinyo. Hindi naghagad mambaganin dispensaan na ako Bicol Party List.
mas lalo panindang paggagayunon an festival. Asin kung pwede maakomodar ang gabos na madala. Bahala na dyan si Madam Sally Loses sa mga media. Hoy, good morning man kay Angelo Dibilla, asin man kay Ronnie Maestrado dyan po sa Inapatan na Boa Camarines Sur. Siyempre kay Vice Governor Sal Portuno Jr. and dating Congressman Sal Portuno. Saka kay Ma'am Jo sa indang bilog na pamilya. Kamusta man kay dating Bukal Manny Noble asin man Attorney Shai Noble. Naka-re-elect na Bukal, Giraray, kan Rinconada area. Siyempre dyan man po sa Banuan kan Nabua kay board member elect Donan Onyate. Kay dating Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Kumusta man kay Irene Puso Toriano Tanay. Pahayag man ka na Department of Justice under Secretary Raul Vasquez sa sarong interview kan nagtalikod na simana na nakansila na pasaporte ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque asin nagluwas digdi na o sa the Netherlands iyon na subot magiging epektibo sa iyang asylum application. Ang asylum application niya na sa Netherlands dapat technically speaking itong proteksyon kan asylum application niya 100% effective within the confines and territorial jurisdiction kan Dutch government. Paliwanag ni Vasquez. Alagad pag nagluwas subuot si Roque sa nasambit ng nasyon kasabay kan pagkansila sa pasaporte niya yun pwede nang maghiro ang International Criminal Police Organization asin dakupon ang akusado sigon kay Vasquez. Dagdag pa niya dawa nakabinbin pa ang asylum application ni Roque and pwede pa man siyang aristuhon dahil ang tamayong extraterritorial effect of application. Ang asylum application niya sa luwas kan Netherlands. Pag nagluwas siya, German government or German laws na ang mag-apply or Luxembourg laws na ang mag-apply as in sense walang mayong proteksyon na araw kay ni malaog ngunyan man an international obligation kan mga nasyon na yan. An Interpol red notice pwede na siyang lapagon provided na sa oras na yan kansilado na itong passport sigon pa kay Vasquez. Ano daw ini ni Ronaldo Vasquez? Di man daw kita sa Philippine National Police. Stronger supervision, faster response, CPNP Torre o Chief PNP Torre sets higher policing standards. By order of President Ferdinand R. Marcos Jr. to ensure swift and efficient police service in line with the trust of Bagong Pilipinas, Philippine National Police Chief, Police General Nicolas de Torre III, convened a command conference yesterday at the PNP Main Conference Room in Camp Crame. Conference focused on two primary concerns: the implementation of the 5-minute response time strategy and the sustained nationwide deployment of police personnel. One of the key highlights of the day was the conduct of a simulation exercise o ining SIMEX, which tested the real-time execution of the 5-minute response protocol, central element of the Chief PNP's reform agenda.
Coinciding with the simulation was an actual shooting incident in Cotabato City, which was swiftly addressed by responding police personnel. The response was captured through body-worn camera footage from a member of Cotabato City Police Station 1, providing compelling evidence of the strategy's real-world effectiveness and relevance. A total of 10 police units participated in the simulation, which measured their ability to respond within the 5-minute standard. This included 7 units from the National Capital Region Police Office, 2 from Police Regional Office 3, and 1 each from Police Regional Offices 11, 7, and 4A. This exercise followed the earlier relief of 8 chiefs of police who were found non-compliant with the 5-minute response policy. The move sent a strong message that poor performance and lack of visibility on the ground would not be tolerated. For Police General Tory, the commitment to timely and effective service or public service is non-negotiable. Addressing the participants during the conference, the Chief PNP issued a strong reminder to all commanders, especially provincial directors, on the need for direct supervision and constant presence in the field. Dapat nasa labas ang ating mga pulis at hindi nakatago sa opisina. The community must see you, feel your presence, and rely on your swift response, he stressed. He also called attention to the importance of reliable communication and operational readiness, instructing all regional communications and electronics units to ensure that all radios and equipment are functional and properly maintained. Police General Torre reiterated that this policy is not merely a directive but a demonstration of the PNP's genuine commitment to the Filipino people. This is not just a policy, it is a commitment. If you are not on the streets responding in 5 minutes, you are not doing your job, he declared. He further encouraged units to promptly report any logistical or technical concerns through the proper channels, emphasizing that such issues must be resolved without delay to ensure that the police operations remain unhindered. As the PNP continues to push for international reforms and performance-driven initiatives, Police General Torre remains firm in its vision, a police force that is fast, visible, and dependable, serving the people with integrity and excellence under the banner of a safer and a stronger bagong Pilipinas. Tinagray na. Kaya kamong mga polis, dapat visible, bakong invisible. Lagi ko dyan sa Margate Building, visible pati so babaeng polis, yaon. Nagray-ray na. Police Lieutenant Colonel Jabez Napoles sa tuyang Chief of Police kung arog ba kayan na mga pulis nahihiling pero kidaw ka dyan bako sa nang nahihiling dapat ang pulis, sabi ni General Torre sa kasuguan ni Presidente Marcos, dapat niyan pulis makaresponde tolos sa laog nin 5 minutos kung igwanin aksidente o krimen. Yan ka mo mamuro problema. Dako lang problema yan kan mga pulis. Kung yaon sa Los Kid, duman sa San Ramon, may aksidente o may krimen, pero di kakayaw ng 5 minutos. Una nindo, ugma ka mo kayan, order na yan, pero ano ba dyan, pagmati ko, dakol na tulos ko niyan na kukubhanan, nakikilhagan. Papa noon mi daw ngayon, ano bang Chief of Police? Igwa na pong mga sinampulan, nagkaperang Chief of Police duman sa National Capital Region na dahil naka-responde tulos. Dalawag nin 5 minutos. Kaya pinagharaklas na baga. Isa ipadaw ang masurunod digdi sa ibang lugar sa satuyang nasyon, sa mga probinsya.
Pero ako pabor man kay nita, minsan man baga kayan mga pulis nagpaparatarago-tago. Sige sanan pahipli, mayo man yan magibo kung ano-ano, ani ba? Sige sa naman ang cellphone. Kaya ito nga ni, digdi sa Iriga, ko akong nailing nigdi na chip kan traffic, taga Santiago pa, to smag duman sa outpost. Tadakula na kan tulak, ay inda. Kundi sa sayang ispo sa baga, tagapagtaram na kan PNP probinsya. Hindi po sa Camarines Sur. Kaya ini ang dagdag pasakit sa mga pulis pag daininda na utob ang kasuguan na ini ni Police General Nicolas Torre III. Kakamalian sindanin Torre. Nindo pasilan magin pulis kadakol nga ni kunyan din nakakalaog sa trabaho na mga registered criminologist. Sabi nga ni kan bayawong ko so sa iyang aki registered criminologist masado maski sa napol ko malabag nga dita pigtatrabahuan insurance. Ngayong pagal palan ka makagraduar sa pagkapulis ngayon daman nga nalulugan na o di man nga nakalulug bilang pulis. Yan po ang kumbaga kasakitan sa paglalaog sa trabaho ngunyan ng mga panahon digdi sa tuyang nasyon. Parehas man yan kan teachers. Kadakol na po kan mga LPT. Ini naapod niya tong license professional for teachers. Mga lisensyado na, kaya lang matukdo ka muna, volunteer. Mayong sweldo kun minsan, taw-taw ang kalang dikit na pang-oro allowance. Siyempre magtsatsaga-tsaga ka tayo magkaigwanin eksperyensya. Pero ang problema hanggang no rin mahalat ka na maging regular na para tukdo ka. Kaya dipisil po ang kamugtakan kan mga graduado pasado sa Pilipinas. Kaya ni ba nag-abroad na lang daw ang it's basta dollar man. Yan po ang realidad sa tuyang nasyon. Kaya na inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Nagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva. Kuman po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong ding sawang pagantabay.